Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xnimal aj raqol aatin. Li qatzolb'al naqataw sa' li hu Génesis 18:25 ut jo'ka'in naxye: Ink'a' naru taab'aanu a'an, ink'a' naru xk'eeb'al chi kamk li tiik xch'ool rochb'een laj maak. Ma truuq tab'i' naq tixk'ul li jun li b'arwan xk'ulum li jun chik? Ink'a' naru taab'aanu. Laj raqol aatin sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och', ma ink'a' tab'i' taaraqoq aatin sa' tiikilal? chan laj Abraham. Sa' li hu Salmo capítulo 7 versículo 11 na'aatinak chirix li xtiikilal li xch'ool li qaDios. Sa' li capítulo 96 re li hu Salmo versículo 10 naxye ajwi' naq li Qaawa' Dios taaraqoq aatin sa' tiikilal. Moko jo' ta li raqok aatin li naxb'aanu li poyanam, li natuminaak ru narach'ab' chik li wank xmaak ut naxk'e sa' tz'alam li maak'a' xmaak. Jaljo ru li na'ilmank, ab'an li Qaawa' Yos maajun wa taaruuq chi xb'aanunkil a'an. Li hu Génesis xqab'i chaq naq li Qaawa' maajun wa tixteneb' li xmaak li jun chik sa' xb'een li jun. Ut at was wiitz'in, li xsantilal li xsaqil ru li Nimajwal Yos ink'a' naxkuy li maak. Ut jo' li xqatzol chaq chiru li kutan ewer, li Qaawa' Yos nim li xkuyum rik'in li maak ab'an moko naraj ta naxye naq tixkanab' ta laj maak chi ink'a' ta tixtoj rix li xmaak. Li Qaawa' Yos yoo chi yalok rik'in li maak chalen chaq sa' rokik li maak sa' li ruchich'och'. A' yaal b'ar natawlimank a maak a'an, ma sa' xyanqeb' lix tenamit ajwi' li Qaawa' Dios malaj sa' xyanqeb' eb' li jalan chik tenamit, jo' ajwi' sa'eb' li qakutankil anaqwan. Li Qaawa' taaraqoq aatin, naq taawulaq lix q'ehil, moko taanume'q ta lix hoonalil a'an. Naq li Qaawa' Dios naroksi junaq li teep re xb'aanunkil li xraqb'a aatin sa' xb'een junaq chik li teep, moko naraj ta naxye naq saq chik ru li xko chi pleetik rik'in li jun chik xb'aan naq x'oksiik xb'aan li Qaawa' Dios. Ink'a'. Jo' ajwi' naq li Qaawa' Dios kixsach ruheb' li xkomoneb' li xtenamit ajwi' sa' xk'ab'a' li maak. Arin naqak'e reetal naq li Qaawa' li naxtaaqe a'an li maak ut li ink'a' naxjek' rib' rik'in li maak, teneb'anb'il chi kanan li tojb'a-maak sa' xb'een. Re naq taqataw ru a'in, nawaj ajwi' raj naq taawil li capítulo 7 re li hu Josué. Arin ke'chaq'rab'iik re xb'aanunkil jun li k'anjel, xsachb'al chixjunil maak'a' te'xxok xb'aan naq chixjunil ak kanab'anb'il xb'aan li Qaawa' Dios re naq taasache'q chi junwaakil. Naqil ajwi' chanru naq li yalok a'in kisuq'i sa' xb'eeneb' eb' lix tenamit li Qaawa' Dios, ut li Qaawa' Dios kiyalok rik'ineb' eb' li xik' neke'ilok re lix tenamit. Sa' jun chik li aatin, li Qaawa' kama' naq kixkanab'eb' lix tenamit xjuneseb' ut ink'a' ki'oken chirixeb' sa' li pleet a'in. K'a'ut? Xb'aan naq wan li maak, wan li k'a'ru kitz'ajnink reheb' li tenamit a'in, jo'kan naq li Qaawa' Dios moko kiru ta chixtenq'ankileb'. Xb'aan naq kama' yooko chi xyeeb'al, li Qaawa' Dios xik' naril li maak. Qilaq li naxye qe li hu Josué capítulo 7 versículo 1. Ab'an eb' laj Israel ke'xq'et li xtaqlahom laj Josué, laj Akán, ralal laj Karmí, ri xmam laj Sabdí, xikin'i laj Séraj. Sa' xteepal Judá kixxok cho'q re li k'aru ut q'axtesinb'il re sache'k, jo'kan naq k'ajo' naq kijosq'o'k li Qaawa' sa' xb'eeneb' laj Israel. Eb' laj Israel yookeb' chi yalok rik'ineb' eb' li tenamit a'in ut sa' xq'etb'al li chaq'rab', li Qaawa' Yos kixkanab'eb' chi tz'eqok, a'eb' chik li xik' neke'ilok reheb' ke'numta sa' xb'een li tenamit Israel. Eb' li yalok malaj li pleetik li neke'xb'aanu chaq eb' li awab'ej naq neke'q'axok u neke'xk'ul li loq'al li nak'ehe'k reheb' xb'aaneb' li xtenamit. Junelik jo'kan chaq najter, ab'anan cho'q reheb' li xtenamit li Qaawa' Yos maawa' jo'ka'an. Moko re ta xtawb'al li loq'alil, re b'an xk'eeb'al li loq'al a'an cho'q re li Qaawa' Yos laj eechal tz'aqal re li pleet, ut re xsuq'isinkil wi' chik chaq li tuqtuukil usilal sa' xyanqeb' li tenamit sa' xb'een li ruuchich'och' xb'aan li Qaawa' Yos. Jo'kan naq re xtawb'al ru k'a'ut naq xkanab' chaq li pleetik li Qaawa' Yos najter re chaq lix awa'b'ejihom. ut li xnimal xwankilal, ut jo' jun laj yalonel li tiik xch'ool. Rik'in a'an li Qaawa' Dios naraj naq lix awa'b'ejihom wanq chi junelik chi tiik ru, lix wankilal lix chaq'rab' chi junelik, jo' li reetalil lix ch'ool li Nimajwal Dios. Jo'kan naq li naxsik' li Qaawa' Dios maawa' a'an li yalok rik'ineb' li tenamit, chi moko li q'axok u li naxsik' li Qaawa' Dios rik'ineb' li pleet naq naxkanab' chi sachk junaq li tenamit, a'an xsuq'isinkil wi' chik chaq li tuqtuukil usilal sa' xb'een. Sa' jun chik aatin, li pleetik, li raqok aatin, junnaqik wi li yo chi b'aanunk re a'in, a'an li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios, at was wiitz'in, a'an jun laj raqol aatin li tiik xch'ool, sant, li ink'a' naxkuy li maak, ut li raqok aatin li naxb'aanu, naxb'aanu re xsuq'isinkil chaq li tuqtuukil usilal sa' xb'een li ruuchich'och'. Naxkoleb' eb' li maak'a'eb' xmaak, ma naq eb' li xe'xxooto li xmaak chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan naq li xk'eeb'al li qapaab'aal rik'in li Dios, a'an xk'eeb'al reetal naq li tz'aqal tuqtuukil usilal natawlimank sa' li ch'oolej li tiik li maak'a' xmuxulal. B'antiox aawe naq xoowochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, li Dios yosob'tesinq aawe ut wi a'an naraj yooqo chaq chi suq'iik sa' jun chik li qak'anjel.